Matejko, čo je toto? Kalkulka. Kalkulka? Kalkulka. Kalkulačka. Matejko, a kde má starka fazulu? Kini. V skrini? Ko. Aké je to auto? Babo. Bavorák. A toto? Babo. Bavo, áno, bavorák. No? Voda. Honda. Áno. Do. Kiu. Matejko, kde bývaš? Baba. Blava? Ako sa volá tatinko? Tama. Tomáš. Silka. Matej, doľava si, ešte sa posun doľava, doľava. Matejko, doľava, ešte jeden krôčik, tak, a teraz si sadkaj. Hop, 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 sadkaj si, no, super. Leci, kačika. Hodí sa. Oko, oko. No. Čo je to? Desáka, kadenísaka, chobasíkovo. Čo? Čo to je? Útok. Čo to je? Dělo. Čo to je? Učinka. Otovič učinku. Otovič učinku. Tatinkom, maminka, polito. Dobrý deň. Dobrý deň. Matejko. Dobrý deň. Dobrý deň. Povedz dobrý deň. Si babička. Babica. Babica. Matejko. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Polož tam jezdu. Tak. Šikovka. Srdce? Maťko, srdce? Čo som ti dal? Naopak, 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 naopak. Naopak. Babu, pozri sa, aký má tvár srdce. Skús ho tam dať teraz. Maťko, skús tam dať teraz srdce. Dobre, co tu tam dáš? Tak, a daj ešte srdce. Tak. Toto je čo? Tono, trojuholník. Krásne. Počkaj, srdce už máme. Čo nám chýba? Chýba nám? Čo nám chýba? Kockoslon. No, kam patrí kockoslon? Super. To je čo? Valika. Valika, áno. A Julka. Toto je aké? Julka. Tam máš Julku, áno. A ja mám aké písmenko? Dip, dip. Dip, Julka. A čo robí Matejko, ujo sused? Klimatizáciu. A čo s klimatizáciou? Áno, vrta. Vrta, áno. Toto je čo? Prší dážď, krásne, no. Vonku pršal, že? Skoro sme zmokli. Ako toto Matejko volá? Hrad z piesku, áno. A toto je čo? Pikaka. Švíkačka. 8 mújk. 8-uholník, áno, máš pravdu, 8-uholník. Diecatko. Dievčatko drží 8-uholník a ten 8-uholník je dážnik. Zanik. Dážnik, to máš tak, držíš nad hlavou, aby na teba neprišiel dážď. Ujuj. Horí, horí. A toto je čo, toto vysúvacie tu? Kameno. Áno. A toto? Zacimus. Žací mechanizmus. Žací moc. A celé auto sa ako volá? Kobaň. A toto? Vrtula. Vrtula. A celé je toto ako? Toto je vrtula, ale to celé sa ako volá? Vrtulník. Paráda. A toto autičko? Tato. Traktor. Choval. Choval. Odobíme. Kukík. Kukík?
Kuk. Otevřeme. Fukať. Fukať. Fu, fu, fu. Fu, fu, fu. Otevřeme. Kuky, kuk. Jdeme sama kuky, kuk. A tu mám jestli. A to mám. A to mám. A to mám. A to mám. Zavř. Jdeme sama. Otevřený. Zavřetý. Tak čo je otvorený či zavretý? Otevřený. A keď vylezieš na kresielko, tak si kde? Vysoko. Vysoko? Domyslávat. Domyslávat. Na to pojďme. Jde. Nalevo. Peteřiny. Unusí. Dobrý den. Peteřin. Let. Víte. Peteřin. Peteřin. Vykouká domce. Petr. Roky. Mama na